Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, kite lanjut mien dialogte. Aku ingeten ku kite bebewene, judul si kite cerakan serlo ni tentang pembiasaan puasa. Judul ni kite anggap penting karena ini berdasarkan pengalaman muripte, kune tengaha kite ididik jema tuente, sehingga kite mujadi aktif sawah ku seni pasa, kemudian kune tengaha ididik jema tuente kite disiplin, apakah melalui bebuke, semiang terawih, kemudian juga pemanganan-pemanganan, sehingga sawah ku seni kite mukale kadang-kadang ken pemanganan-pemanganan si ara i wan ni masyarakatte, apakah yang namae makanan-makanan si sipete tradisional si ara i kampung, ataupun makanan-makanan seni si nge ara i pasar. Ini menjadi kebiasaante, sehingga geh kene Pak Jamhir ne kesengkiren, misalnya wan i luar ni ulen pasa ni pe nguk kite jalanan bebewene oya, kite akan menjadi orang yang ate jema kite menjadi lebih disiplin, boleh jadi kahe menjadi lebih sehat atau hal-hal si positif ara i wan ni dirinte. Kena oya ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, kuingeten ku kite bebewene, i layar kaca wa ara nomor HP, ara nomor telepon, enti ongot, enti lali, karena hana partisipasi ni kite ari umah bebewene tetap kami nampin, sehingga diskusinte mujadi lebih gure, karena pengalaman muripte juga berbeda, sehingga tuker pengalaman pe menjadi cerite si menarik i wan ni muripte. Boh mi Pak Jamhir, ini ne ke lagu geh kene kam ne, artie sana si kite alami, atau sana si kite bueten i wan ulen pasa ni, kite berharap bahwasanya meh ulen pasa ni gah, meh ulen pasa ni pe menjadi terbiasa. Apakah lagu sine masalah disiplin ari waktu mungkin, kemudian disiplin ari pemanganan, karena memang lagu cerak sine, male bewene sumber penyakit gah. Male bewene sumber ni penyakit si ara i kite ni disebabkan oleh makanan. Mungkin ara tamahe Pak Jamhir tentang yang berhubungan dengan kebiasaan-kebiasaan ulen pasa dan seterusnya, kune Pak Jamhir. Lagu dengan sine bahwa puasa ini untuk membiasakan baik amaliah ketika wan puasa dan kite mah ku setelah puasa. Lagu ling sine mien, i wan puasa kite nge makante nge teratur. Ini kan bisa menumbuhkan kite tubuhte sehat. Nah, jadi ya ketika ara istilah sumu tasihu. Tasihu. Nah, tapi nume hadis, karena ara kontroversial hadis oya. Ara sebagian perin hadis ini, hadis, sebenarnya ike kite perin pe hadis oya, hadis doif. Cuman walaupun hadis doif, bermanfaat. Bermanfaat. Sumu tasihu. Puasa itu menyehatkan. Nah, karena hana menyehatkan? Karena ternyata ketika kite mengatur pola makante, tubuhte akan sehat. Nah, contoh misal lagu kite iyo kase bebuke. Jadi kite nge teratur we. Kite inumen wih putih mulo. Ya. Meh oya baru kite panganan mungkin korma betul si ganjil-ganjil, tulu, ya, atau lime atau pitu, karena oya pe kene anu hana menane, kene Nabi sunnah kene ganjil-ganjil. Nah, renyel, artinya pola makante betul-betul teratur. Artinya mangan pe seharusnya karena kite nge mangan bebuken, mungkin ada pecel, pecel juga kan berbentuk sayur-sayuran. Ya. Nah, sayur-sayuran itu juga menyehatkan, bisa hana, apa namanya, mengatur sel-sel metabolisme wan ni tubuhte. Nah, jadi pola makan itu teratur. Nah, ternyata ketika jema betul rutin puasa, i wan ni sara keterangan penelitian, pertama we sehat, kedua umure naru. Karena sehat jadi naru umur ya. Sehat dan naru umure. Ya. Ini penelitian. Jadi penelitian i Amerika memang, gere penelitian i kite ni. Ya. Jadi penelitiannya ku cacing, ku ketol, ku cacing, penelitian kepada cacing dan serangga. Jadi iparin ku wan sara ton, nah, sara ton, cuman makannya iosahe teratur, bahkan kadang-kadang iosah mangan, kadang gere. Jadi umure, pada dasarnya umure sekian bulan atau sekian tahun, jadi meningkat umure ne. Karena makannya ne iatur. Begitu juga penelitian tentang monyet. Ini agak dekat ku kite jenis ni. Tapi nume kite maksudnya monyet, jenis ni. Jadi nenek tu, ya. Jadi penelitian ku monyet ni, jadi penelitian selama 20 tahun. 20 tahun meneliti ku monyet ni. Jadi monyet a ne makanne iosah secara teratur dan kadang-kadang we ipasan. Ipasan. Ternyata hasilnya mengejutkan. Kune mengejutkan? Umure seharusnya 40 tahun, a mujadi 50 tahun. Dan ari hana gere, ari penelitian oya, idapet, biasae ike umur ni hana gere, monyet umure nge tue, dia akan hana, mengidap penyakit jantung, ya, dan kanker. Ternyata dengan ipasan lagu ne, hasil penelitian, ai iteliti, ternyata jantung ne pe gere anu, kanker pe gere ara, dan ternyata we umure naru. Nah, berarti ike ulak kite, ike penelitian ku ne, ike ulak kite, berarti ike kite pe memang betul-betul menjaga pola makan. Pola makan, karena penyakit secara umum lagu uling sine, penyakit secara umum ke gule, diabetes. Kedua, kolesterol, ketiga, asam urat. Ketika kite puasa, maka sel-sel darahte akan terputus oleh puasa ne, akan sel-sel ne akan terputus, kemudian akan menghambat penyakit-penyakit si ara male ku gule ne. Jadi langsung ianu hana ya, ikerak ni renye, ikerak ni hana puasa wa. Nah, karena hana, karena biasa makante, hana gere, makante memang terlalu berlebihan, jadi dengan puasa akhirnya gere mayo ku sel-sel darah ne, ku kolesterol ne, dan kanker pe, karena kue besuni ke, ternyata diabetes ara hubungan dengan kanker darah mien. Kanker darah. Jadi, lagu uling sine, betul mien lagu uling sine, mungkin orang dianjurkan, hati kite dianjurkan untuk puasa Senin Kamis. Nah, jadi ini kan pembiasaan. Sebenarnya, pasca dan sesudah puasa, sebenarnya harus kite atur betul-betul cara pola makante, cara mengatur kune pasa. Nah, dan pasa ni adalah satu hal yang sangat efektif untuk kita membiasakan untuk berpuasa. Ditambah lagi ibadah-ibadah ghairu mahdah lainnya. Begitu juga lain lagu uling sine. Ketika setelah puasa, berarti kite, ya, Senin dan Kamis kite rutin. Hana arti untuk menyehatkan badante. Karena oya memang terasa, memang betul-betul terasa. Hana perbedaan ketika kite mengontrol pola makan, urum gere mengontrol pola makan. Nah, jadi, oya yang anu ini, nah, hasil penelitian dari si Amerikan. Jadi mien, ternyata pasa ini bisa mengefektifkan otak, daya otak pasa. Nah, dan pasa ini hampir sama we hana ya, cara kerjae lagu kite olahraga. Nah, olahraga pe ike memang kite olahraga ke we ku otak ya. Ike misalnya kite jogging misalnya, mutulun atau nopat, merasa we ku ulunte ya. Rayuh melancar. Rayuh melancar. Begitu juga ketika kite puasa. Arti kadang-kadang hana kite perasaante lagu melape ya, lagu sawah kutok ni. Dan imahe kite mutunuh. Ternyata, itu bisa mengembalikan sel-sel urat-urat di dalam saraf, dan karena we mengembalikan sel-sel dalam saraf, maka bisa memanjangkan, aku sini mien, bisa memanjangkan umur. Memanjangkan umur. Arti memanjangkan umur, arti mungkin ke gere pe 80, 70, gitu, kira-kira. Mungkin dalam bahasa sederhana ke begini, ya, arti ketika jema sehat, ya, mungkin ada ketika kite sehat, sehat ke ini ke menyebabkan boleh jadi umurte menjadi naru. Tekedor umpamanya sakitan-sakitan disebabkan karena makanan ini ke akibat mungkin aktivitaste pe berkurang, kemudian biasanya umurte pe mungkin menjadi hana, menjadi konot, geh. Ini kan mungkin ari penelitian kite akui betul. Atau mungkin ini, mien, ketimbang kite diet, lebih efektif kite puasa. Kan dokter suruh kite diet. diet, makan. Jadi ketimbang diet lebih baik puasa. Atau ditambah lagi lagu ni Bapak sine, puasa Daud. Bukan, karena hana, karena pola makan ternyata selama ini, hana kite dele penyakit nggeh ku kite, karena terlalu banyak masuk. Ya. Tapi penstabilannya, mood detox, anu, hana ya, untuk muhambat detox racun-racun si mayo ku badente ne, gere ara. Ya. Ternyata ketika kite agu diet atau pasa ne, oya bisa menghambat penyakit. Ya. Nah, Bang, mungkin ini ke Bang Tommy, Bang. Ini ke lagu cerak sine kulaken, Bang, ini ke kite munengon ku keluarga lagu oya. Tapi kite engon realitas ini, Bang, i wan masyarakatte. Gere male kite, kini kadang-kadang kite bergaul urum masyarakat geh. Dele jema-jema seni, apakah we kite anggap bekerja keras? Sebenarnya ke kite engon, ya ke kite munengon jema pong-pong tu dele pasa, kite munengon kekanakte dele pasa. Tetapi juga wan masyarakatte seni dele pedes jema gere pasa. Ada kadang-kadang jema nge tue, apakah we sebagai tukang, sebagai sana, ini perasaante wan masyarakatte seni ianggape pasa merupakan, hana, lagu si gere bermanfaat kin diri, sehingga we mudah pede menalaskan, apalagi lagu seni, hana, porak, sana, begini, ini kune, Bang, munengon juga, Bang. Ya, memang arti ke kite engon fenomena sosial seni, ari zaman nami ara juga, ari kite tetu model-model oya juga. Tapi arti ke, bergantung ara istilahe ke bahasa ni pake seni kilas balik. Lagu almarhum amante karena we lahir tahun 45. Jadi, sebelum 45, jadi waktu we tahun 45 nge bebujang. Jadi kune ku ibie, ku ngahe lah. Kebetulan ngah ini ya secara ukuran kite agak malem anan-anan geh. Ya. Jadi kune te ke lagu aku seni ngah beluh aku berjihad, urum-urum pake ni aku beluh beperang melawan sahid ke lagu aku. Kune sahid ko gere semiang kene. Nah, ya jawaban ni ngah ni. Rupa ya kin kilas balik kin amante ne arti ya ke sebelum memang katakanlah, ya, lagu noya katakanlah umur oya nge umur setingkat 15 tahun kira geh. Iya. Tapi begitu anu kilas balik kin aman ni. Jadi, we mare arti berusaha ari gere tine semiang ibadat, ibadat si len pe i anunya lah, usahane juga waktu nge beliau bekeluarga, arti nge ara kekanak lagu aku masa ya. Jadi betul-betul ididike sungguh-sungguh. Nah, arti nge ara pola perbedaan antara masa beliau zaman, karena masa ya si kelemengi kekanak ni ara ke nanu akan kurik, ara ke anu lagu-lagu noya, ai kelemengi kekanak ke. Ara ke semiang, ai gere pernah ikunei. Menurut cerita ni almarhum lagu noya. Jadi, i beliau sedari ke arti kupengi, pola ini kuubah. Gere tine oya pelin ite kelemengi kekanak ni. Ara ke semiang, turah gati dorien. Ara, mantong ke pasa, atau kune, apakah sakit atau kune, gere ke. Ya. Sebab ya alhamdulillah, karena kite rutinitas wan pasa ni juga arti ke seni ya lebih cenderung stabil, gere ke, tapi ke wan perjalanan pe, wan musafir, kadang-kadang maaf cerak, kelama lagu kami ara pelatihan i Jakarta, te itutup pe nge jam 2. Nah, laman jam 4 lagu isin gere ke. Rupa iso nge ajan, iya, te ke nge. Kune mere, cuman ya tanggung gere te nge liwet pora lah. Akhirnya pasa juga, alhamdulillah. Gere lohan ya. Gere loh. Jadi oya juga sara keuntungan. Te ke kite engon seni fenomena si model-model oya juga memang rumit arti. Arti kite ni alhamdulillah lah i Banda Aceh ni ya katakanlah i provinsi ni relatif lebih mudah. Ya, lebih mudah. Tapi ke nge ku provinsi len, apakah model ku Sumatera Utara, ku Medan umpami, atau ku Jakarta, lebih rumit gitu. Kite pasa arap te jema ini tu, dan negara ini tu, wet. biasa-biasa saja, te rumit. Itu lo, Bang, ara ke ini maksud ke, Bang. Ike ini ke lagu ara fenomena, misalnya lagu si kite engon. Dele anggota-anggota masyarakat si kite engon seni, walaupun ini ke sebagai sebuah kewajiban yang seharusnya kira-kira bewen jema gere nguk gere pasa. Ini kadang merupakan, tapi ara kalangan-kalangan masyarakat len, atau masyarakat tu si ara misalnya jema si boleh jadi bebuet, apakah buet kasar kayak mana, ikin tukang, atau mungkin ianggape ara sebahagian jema lagu cerak ni abang na mungkin. Ianggape pasa ni bukan merupakan sara kewajiban atau memang tidak melekat kewajiban wan diri. Ini abang menengoknya kune, Bang? Arti ke nge dele wan masyarakat tu kite, lagu sini, merokok, nge sana tu, kena, Bang. Aku malah i Aceh ni kuengon ara jema buete berat, ya, we kin montir, serlo-serlo. Tapi pasa, malah pasa onom mien. Waktu kendaraanku mogok, ya, we tengah pasa onom. Iya, pok di wan atingku. Dan artie terpaksa sedere karena aku ne besesine lah. Arti begitu anu, ya, Pak, aku walaupun lah ni tengah, memang tengah lo anu ga, lo, ya, mari reraya wa ga, arti ke, wah, rupe tengah pasa onom, ya. Ni jeroh mien bapak ni arti. We, walaupun we katakanlah buete berat, lagu noya, serlo-serlo i bengkel, ya, serlo-serlo netahi si berat-berate mesin ini tu, tapi we nguk tetap pasa i usahane. Semiang ne pe ijagene, kira kan. Jadi atau mungkin anu ya, Bang, ga, nguk ke kite perin arti begini, lagu sebahagian masyarakat si lagu ene, ini kari pembiasaane. Mungkin lagu si geh kene abang ne montir si bebuet sehari-hari we munetahi motor, walaupun umpamae buet keras, tetapi karena nge terbiasa ga. Boleh jadi nge ilatih ari kucak mi we pasa, kemudian ketika we menjadi jema kul juga menjadi pasa, kemudian sebahagian jema lagu si cerak sine, mungkin ara hana, ara pengabaian. Boleh jadi wan keluargae pengabaian, kemudian masyarakat pe menganggap we hana gere ikucilkan, gere ara hukuman, sehingga we menjadi terbiasa. Ara ke kira-kira kemungkinan lagu ya, Bang? Bisa jadi hal-hal si lagu nana kite anun ga. Karena memang ya sara-sara sisi ara hal-hal yang ya kite engon mungkin karena gere ara pembiasaan, terjadi pembiaran, gere ke. Iya. I umah pe model dan lingkungan pe arti gere mendukung untuk, ya, jadi terjadilah hal-hal si model dan model mungkin ike kite seni dengan perangkat si nge model seni-seni, kurasa nge sekitar, ya, sawah 90 persen lumayan lah. Iya. Cuman apakah kahe sawah ku masyarakat ini itu, ya, tentu kan, ya, perlu juga, ya, keluarga-keluarga lagu ini, ya, gere tine we kede diri, ya, juga sudere, apakah atau lingkungan ni si, katakanlah ara si malim dan sebagainya, ya, mengajak dengan, ya, cara-cara akhlakul karimah, gere ke. Gere, gere. Kati enti ara ketersinggungan, ya. Ke gere ke. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, kite osah kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.